Manoniyo Bhikkhu Songho, choloman gengor nineni je bitorko hoi, issue hoi, je bishoy bekku khub amar moddhe chorchito bishoy oye. Ei bishoybo sombonde ami onekei jani, onekei no jani, odike hoyto oddengik oddekke guri jani. Hoyto nanan hiju nata information age. Oneke hoyto poriskar, oneke hobor no pan ei dhoronor. Jai hok, to mui ei porjaye ekkuno aro ei gengoro bishoy bostubo asole kibhabe utpotti oye, ei somossagan, gengoro iyegan, songho sidu bistarito bhabe tuli dhoribatte uposthit bhikkhu songho du kibhabe ei issue bo ecche utponno oye, sei bishoyan songho sidu prokash guribatte aro mui Korona Bongso Bhante bore mui onurodh gorong. Iccher ei alochona sobhabot kichu hoda hobar agedi mui bego agolotte sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bono Bhantere mui bondona janangor. Se poredi iyot gengor somporkito ba nuo gurinei uposompoda dena somporkito je alochona sobhabo ayojon gora oye, ei alochona sobhabot bego dangor bhante ijebe sroddheyo Buddho Sri Bhante age, se poredi sroddheyo Sourojogot Bhante, se poredi sroddheyo Indragupta Bhante soho mottun balukko dangor bhante iyot uposthit agon. Tarare bekkunore mui sosroddho bondona janangor. Tumi jara mor gurobe somajje, beilok, bhantelok jara uposthit oiyo, bekkunor udije mor subo kamona ebong baledi janangor. Te jai hok, bhantelok, manoniyo bhikkhu songho, mor icche prosongo bo olode actually ei gang bitorko ba gangor issue bo hingiri srishti oye, hingiri ecche, ebong kibabe ami icche porjonto ei bishoybore ami handle gojjei, songho loi ami alochona gojjei, se bishoyani tuli dhorana. Te aja gorong tumi jara iyot uposthit oiyo ba ago, mane thamuottun thamuot, thamuottun thamuot bibhinno dhoronor totto ei jabot tumi suni ejor. Kichu totto hoyto thik, kichu totto hoyto bhul. He, kichu sunno hoyto kichu no suno. Sorasori bekkune hono amar jogajog nei. Sorasori pijor guribar moto hoyto poristiti prekkapot toiri noi. Jar phole asole tahanottun tahanot, thamuottun thamuot sunde sunde hiju hoda bikriti oi. Te senettei mui mone gorong icche ami judiyo ba ekkan hingiri somadan guribong ebong uposompodan judi dile hibabe dibong, hudu dibong, ine alochona obar hoda theleyo mui hombe olode gangor prosongo bo asole hi, gangan somossa asole hi, iyeni somporkeyo tomar ekkere ama muottun, ami jara se bishoye ekটু gadagadI gojjei, tara muottun ekka tomar sorasori sunana dorkar. Jai hok, uposthit manoniyo bhikkhu songho, ei gang issue bo asole uttede mui icche sorasori nanganoi hom, mo probondho bo tumi jibe Rajbon Biharer udok sima prosonge jibe uggo 17 prishtar uggo lega likkong, aja gorong bekkune pojjo, bibhinno group ot sibe share oye, mui share gora baji dong. Toi sibe aja gorong pojjo. Te mui hombe olode asole siyot mui leganot hintu ullekh no gorong. Hattun icche, jonoiko bhikkhu dong, jonoiko mahasthabir dong. Te mui bolte gele icche toma bekkuno mujunge puro nangan mui reveal gurim. E jabot hoyto kichu bhikkhuye hobor pan, hoyto ekka hobor no pan. Siyan olode mor siccho, ekmatro siccho hom mui. Satro ye satro, siccho ye siccho, Suchitto, hundi bocche hijeni. Toi Suchitto ar ei sroddheyo Moitri Lonkar Bhante. Tarar bidire bibhinno somoy te sidu jai, thai, porichoy age. Sei ijebe tarar bidire ek hotopoto mane hodabattar ek prosongo krome gangor issue bo icche. Hitte icche, ei Suchitto soho aro bibhinno bhikkhu mui e jabot di tin bar olo gang somporke bibhinno jonore sattamulo sikka dongotte. Ortho kotha ebong tikar aloke, mul pitokor aloke, gang bishoyan asole hi, hibabe protistha gora pore, se bishoye mui tarare sigeyong. ekkore text boittun, mane mul Tripitok ortho hodattun. To ikkunu ek hoda prosonge mui jiddur sunnong, Moitri Alongkar Bhantettun mui sorasori ejor pijon no gorong, kintu mui jiddur sunnong se hoda prosongei tarar bidire ucche icche de, Moitri Alongkar Bhante hoyede, gengan ami protistha gotte solat eibabe eibabe protistha gojjei. Karon te nije uposthit elo. Te siyen sriticharon gojje de tare. He, sriticharon gojje. Sriticharon gurinei Sujitto jehetu mottun hiju sikke ebong te nije poribar se damage, Pali sikke, geng somporke jibe Binoy Binicha tigat, Binoy Sangha Ottagatat ebong Mahaborgo Ottagatat je bekkhani age, mottun do aje ekka ukko sikke, se pasapasi nijoro poribar jehetu sedam age, tara puri purai ebong Bhanter bornona suni sunai, Moitri Alongkar Bhanter bornona suni sunai, jebabe pani duon, jebabe gengan protistha gora oye, jei poddoti, jei procedure maintain gurinei protistha gora oye, siyan te satte tar sikka loi no miler. Ekka bekkomor. Te bekkomone tarar bidire khub sababik bhabe bitorko dega di. Karon sei garonot oi do, sei simanot oi do tara bhikkhu oyonde. Te tarar bidire somajje somajje bidire alochona ode ode ek porjaye Ogrokirti, icche icche no jahon nuarim. Ogrokirti te more janeye. Janenei mui poile patta no dong, phone janeyede. Poile patta no donge olode, hotte se muiyo elung se gengot protistha somoy, mor do sidikke hi monot nei. Jai hok, ami do niriho sodosso ijebe elong. Bana upostiti ai. Hone hi goror, hundi hi gotton no gotton, hissu hobor no pei ami. Se 200 250 bhante egottor oyon, bolte gele undi ona tiyoro no dege. He, sidikke gurinei. Mui hottam mor do sidikke guri monot nei. Te mo te sini ette gada gadi no gojjo, ette bejal ja oluk sini etok bojor ago hoda. Te jekken aro bar bar janiye, mui tare hoyonge, tumi asole Indragupta bhante soho aro most senior bhante jara siyot netritto duon, sorasori tumi tarattun pijor goro. Pujor guri gurai tarao judi eki hoda hon, tarao judi eki dabi goron, sekhetre babibar bishoy age hoyonge. Te tara hi gojjon? Har har maddhome jeno jogajog gojjon. Jogajog guri urai sombhoboto di tin jonottun jogajog gojjon, di tin jon loi tara eki uttor piyon. Tar mane Moitri Alongkar Bhante je tottogan diye, tar jiyan monot age dabi gojje, sei bornona loge Shraddheyo Indragupta Bhante dair soho hoyekjonor bornona ekibhabe khape khap mili jiyegoi. Eki bornona je. Ta more jokke siyan janelak, o, asidikke olode jothesto chintar bishoy. Oma, bekkune eki hoda hodon. Eta hodale eta hoda do khub ekta bekkom nor. Te mui tarare honge, thik age, Shraddheyo Indragupta Bhante loi do mor sorasori jogajog age, ote mui tattun pijor gurim. Mui nije pijor gurim, haron hoda lore aro. Tumi hi sunde hi bujjogoi, hi hode hi bujjogoi. Te mui Shraddheyo Indragupta Bhante loi jogajog gojjong, Bidur Bhante loi jogajog gojjong, Sudharmananda Bhante soho aro bes mor somajje bhante kichu jara jara uposthit elak pujor gojjong. Asole har hi monot age. Te bekkune siyonge eki hoda ebong eki dhoronor boktobbo. Indragupta Bhantettun mui se boktobbo piyong. Eki hono bekkom nei. Te sittun dhurinei mui hi gojjong asole amone do olode ei, tumi hoito recording-o sunno, Dibbongso Bhante loi Prokongso Bhante je alochona bo, siyot do Prokongso Bhante more adanye pondit hoye. De, ta siccho do, more jiyan pai hobar odhikar age homme mui. More do adanye pondit hok, lendit hok, je hok, ta hoibar sujug, mane se odhikaran tar age. Ta muiyo homme, mui asole adanye pondit. De, mui bektigoto bhabe nijore honodin boro soro pondit mone no gorong. Tobe mui sob somoi ja bujong, ja parong, se aloke mui prochur porasona gurinei bishoyan bujibar chesta gorong, janibar chesta gorong. Te mui je iyot tarar boktobbo ebong Indragupta Bhante dair boktobbo bekkani sunanar poredi mui hono ekkan montobbo guribar agedi mui prochur porasona gojjong. Mui prai sapta mulo somoy loyong. Somoy lonei loi prochur porasona gurinei degongotte asole oi somossa age. He, oi somossa age. Te siyan mui Shraddheyo Indragupta Bhante dare janiyong sekkene, Progga Bhantere janiyong phone-e. Janenei Progga Bhante sunibatte raji oye, hoide mui hoyonge borsa bajor poredi Bhante ekkana sunibar sang, siyan ekkana Bhante edikke edikke ekkan somossa dega diye, tomare ekkana Bhante janibar sang mui bishoyo. Te hoide borsa bajor poredi sunibe edi ai. Te Indragupta Bhante jekke janiyong mui, bishoybo khub ekta boi, mane iyot mui khub sorasori Bhante, jodi hissu mone no gore mui hombe, Bhante dai khub ekta sekke hissu khub boro hissu mone no gojjon bili mor mone noi. Mane bishoybore khub halka bhabe nejeyon tara. Bek, kom besi bekkune prai. Te jai, tar pore mui Progga Bhante jehetu sunibatte raji oye, ami ei hi hobo borsa bajor poredi hobongoi bilinei siddhanto loyei ebong alochona gojjei, jiun tara bitorkoan tullon ba bishoyan jarattun udi icche. Te ikkunu siyan hobar siddhanto oni oi, aro ek dagi more phone goronne gono gono, hoide Bhante bej diri obo, oi borsa baje bohut din diri age, Ekka jadi uttoran thele subidi oi, haron tara bidire ekkan ossosti ham gorer mono bidire. Te mui honge, borsa bajo bidire jang hole paribo, somossa nei. He? Sidikke gurinei, na, se age ekkan hoda pele jeyongoi. Siyan olode tara bisoybo more jekke pujor gocchon, mui hoyonge bohut byakka gora poribo tomare, asole jinissan bujibatte sele, gome dale hi upai age siyan, mui ja ja piyongoi ortho hoda tigat, se onusare jodi tomare bujei hong, somoy lagibo, se phone no obo, jon got got hoi pure no em. Te tarare hoyonge borsa bajor poredi ami egottor obong, tomare janem, Progga Bhante idu jebong, jei jai tara hi somadan don dega jok. Te idikkiri hoi hai, tara honne bhante borsa bajor pore ole deri obo. Ami borsa bajo bidire alochonagan sei. Te tarare honge mor do hono somossa nei, tumi jodi ei paro de mui alochona guri parong. Te tara borsa bajor bidire Septemberor khub sombhoboto 16 na hodok tarik, 16 na 17 tarik tumi jeyo, mo iyauni jeyon. Te jei jai mui sinne tarare ei Upotissa bhante uposthit elo, aro siduor Sottopriyo soho onnanno aro bhanteun uposthit elak. Te bibinno jagattun prai 20-22 jon bhante uposthit oyon. Tarare mui sinne detail prai 2 ghonta, 2.5 ghonta song ami alochona gojjei ebong siyanot mui dole dale bujei dibar chesta gojjong. Te siyot bujinei tara honde bhante, Progga bhantere iyan ebong songho idu iyan aro jadi tuli dhorana dorkar. Te thik gojjede ami 21 tarik jebong. 21 tarik ami Progga bhante idu jebong ebong bisoybo ami tuli dhoribong borsa bajo bidire. Te ojomone 19 tarik hoite gondogol suru. 19 tarigot Diginala oye, tar poredi 20 tarik olo ei Harasuri. Ene ene por por ghotona onar poredi gari gora bondo, bibhinno dhoronor somossa, hortal, te somossar harone ami 21 tarik no jei. Ene ene aro sapta 10 din pore aro ghotona ghodilu Rangamatte Harasuri. Te idikke gurine por por ghotona ghotonai borsa bajo bidire ami Progga bhantere ami jani no pari. Te borsa bajor por por ami bekkune egottor onei oi, ami Progga bhantere janiyei, janenei ami tattun jiyan pelong, siyan olode te khub samanno kichu mone gore, siyan hissu noi, ebong tar guruttogan ami buji no pari, bujei no pari tare, ebong bujei no parinei bhante samanno kichu mone gore, ebong Bono bhantere bitorkito gorona obo mone gore, Bono bhante sasonotte birat khoti obo mone gore, jar phole binoy loi ekka ekko mil no theleyo iyan poriborton gorana sombhob noi. Amare hoye, aro bibhinno hoda hoye, sini no holung ai. Toi ikkunu bisoyanotte uposthit manoniyo bhikkhu songho, tomar bekkunor obogotitte homme mui, asole gengor somossagan hi de asole? Edokkon hintu mui siyan no hong edo. Gengor somossanotte poribar gronthot ekkan hoda digiba. Kamma bagga, ponchoborgor bidire kamma bagga uggo age. Se kamma baggat, orthat songho kormo je ser babotte apalokana kamma, iyatti kamma, iyatti dutiya kamma, iyatti chatutta kamma. Edikke gurinei je ser babotte je ei hi hobo, ei songho kormo age ba binoy kormo age, binoy kormo ani bidire uposompoda kormo an olode iyatti chatutta kamma. Ei iyatti chatutta kamma ba ser babotte songho kormo pachan karone je bipajjati mane berthotai porjobosito oi. Tar moddhe ekkan olode sima. Simar karoneyo ei iyan mane berthotai porjobosito, mane bertho no oi se songho kormogan, binoy sommoto no oi. Te simar karone je berthotai porjobosito oi, tar moddhe siyot lega agede sposto bhabe, tumi puri siyo, Banglayo age, Palidiyo age, jar jiyendi puribar swachchondo bodh goro tumi, sebhabe puri pariba. Siyot lega agede 11 prokar bipotti simar karone songho kormo ani mane berthotai porjobosito, bertho oi, sofol no oi. Te ikkunu 11 prokar je bipotti simar hoda ullekh age, tar moddhe ekkan olode khanda nimitta. Khanda nimitta je byakkagan 7 tarik mui recording sunnong, Debolok Bhante bo jiyen diye, siyen omohodo hassokor. He, sastro loi jar hono mil nei. Te dukkojonok oleyo sotto, amar uggo bor bhante, te siyan omohodo sadhubad de, tar bele omohodo gom lakke. Siyan tumi bekkune hobor pode. Te jai hok, ei khanda nimitta ama simagan bipotti simar ek babotte oyede, khanda nimitta bipotti sima. Hitte khanda nimitta oye, ei je goda simagan gotte solat drain hurinei, sere hittedi ek lagar guri pani de oye. Ei se ek lagar guri naji hurinei je pani de oye, se paniyan attobar atto honadi, purattimaya disaya king nimittang udakang bhante. Purattimaya anudisaya king nimittang udakang bhante. Dakkhinaya disaya king nimittang udakang bhante hoi hoi je attobor digot attobar nimitto ghosona gora oye, ortho hoda dagede detail byakkat, siyen eki pani, ekaboddo ole paniyan, ek lagar ole Changma hodai. Attobar nimitto ghosona gorleyo ekbar guri nimitto ghosona gora oye ijebe gonno oide. Ortho hodat jebhabe lega age, ei je nimitto ghosonar khetre minimum ekkan sima protistha gotto sele tinno hoite serbo nimitto lagibo. Tinno hoite serbo nimitto judi diya noi, ghosona gora noi, sekkhetre sei simagan khanda nimitta sima. Mane khondito nimitto, mane sinno diya oye, se babotte sima. Toi senottei bhante lok, muloto ama simagan ei nimitto denar khetre, nimitto ghosonar khetre paniganot amar mul somossa toiri oyede, panigan denat. Jodi gat gurine deya odo, atto honadi jodi attobo gat gurinei pani dinedi, kormo bacha pat gorana porjonto jodi paniyan siyot joma hei thedo, ebong sei paniyanore jodi nimitto ghosona gora odo, sekhetre iyan khanda nimitta bipotti simar ontorgoto no olun. Sekhetre siyot joto babotte binoy kormo, uposampoda soho, uposot, probarona, kothin cibor, nanan babotte poribas dan, manotto ahobban, nanan babotte je binoy kormo ani ami ei jabot guri ejir, sini bekkani binoy sommoto olun, siyan haron 11 prokar bipotti simattun hono ek srenit no pollun sekkene. Te iyan olode main somossa. Se porobortite hodabattar ek porjaye asole siyonge ba ami degilonge porisa sompotti to somossa age. He, porisa sompotti somossa age mane asole porisod sompotti hi se bepare mui ekkana guri hong. Porisod sompotti olode choturborgo, ponchoborgo, dosoborgo, bingsoti borgo, bingsoti odik borgo. Mode made paccho borgo songho agon. Mohaborgot ullekh age je tumi siyogoi. He, pach dhoronor songho agon. Sejjonyo songho, pachjonyo songho, 10jonyo, 20jonyo ebong 20 jonor odik songho. Te iyot sejjonyo gorode haman sejjon bhikkhu uposthit no thele hostopase se kormoan no obo, porisod sompotti nosto obo. Siyan ekkan. Pachjonyo iyot pachjon tha poribo, 10jonyo iyot 10jon tha poribo, 20jonyo iyot 20 jon tha poribo. Te ikkunu arekkan olode sandara ahanang bhikkhunang, he, sandang ahatu. Mane olode jiun sondo ahoron joggo bhikkhu, siun sondo ana poribo, sekkete porisod sompotti thik thebode. Te sondo ahoron joggo bhikkhu mane hi? Songho kormon gotte solat sei gram simar bidire, sei gram simar bidire oboddo sima jare hoi, tin prokar oboddo simar bidire gram sima ekkan, sei gram sima bidire jidukkun bhante thebak, hoi hostopase eja poribo, noi tattun sondo ana poribo. Te ami hobor pelonge, jinne siman protistha gojjon, sinne ontoto tin ser jon bhante siyot onuposthit elak. Tarattun binoy sommoto bhabe, binoyor niyom onusoron gurinei tarattun sondo ana noi. Jar phole sondo ana no ole porisod sompottir somossa dega dibo, dega diye. Te mui sunongor oneke hoyto jukti dedon, mane ek sapta age hoyto ghosona guri diye oye, mane ei, mane bhikkhugunore sima protistha gora obo, bekkunore uposthit thebatte. Ghosona gora diye oye, guri diye oye, tara mone hocche na hoyto bekkun icchon. Kintu bekkun icchon mone gurinei binoy korman gojjon, noi jon de icche edok bojor pore te tara sigar gotton de se bhanteuni tara uposthit non. Keu gum jei jei royon, ekjone hotte te gum jeye hobor no pai, he? Bibhinno karone, nana karone hoyto uposthit thebar mon no elo, se karone tara uposthit non. Te ekkunu oneke hodak sadonne ba mui sunongotte porospor, tara hodak sadonne, mane ei ghosona guri diye oye ijebe bekkune hobor pan ijebe, dulono gurobo sara bele bekkune hobor pan. He? Otoeb iyot sondo somossa nei, haron tara bekkune hobor pan, ebong sima protistha gore bekkune dimot nei, sorasori mane tara ei sommoti age. Edik ei karone porisod sompottir hono somossa nei hodak san. Te mui se bepare mollo jara jara jogajog gojjon, mollo jara jara share gojjon, tarare ekkan udahoron dong mui. Icche toma mujunge mui siyan hom, tumi nijera bichar guri seba, mor se udahoron-an hottoman jouktik. Siyan olode dojjo hodar hodar ei je Rajbon Bhabona Kendrot ekkan onusthan olo. Rajbon Bhabona Kendrot ekkan onusthan olo, oi jela porisodor chairman uposthit olo. One oi Rajbon Bhabona Kendro kortripokko tara ekkan jinis demand dilak tare. Hi dilak? Bele amar bele edikke ekkan ghor proyojon, edikke ekkan mondir proyojon, ba construction hamor proyojon. Tara emon bhabe bujelak, tara convince guri pajjon. Jekke onusthanan olo, sekkene sei chairman-e te ghosona dilo de, na bele mui idu elung, gom lagilo, odar odar, gom lagilo gai, mane idu je somossar hoda tuli dhojjon, amar do ortho bojor bo, ei bojor bo jiyegoi, budget tajet bekkani pass oi jiyegoi, ejette ortho bojorot tumi jiyan dabi gojjo, siyan ami amar ortho bojorot siyan ami budget-o bidire borebong, borene ami prokolpobo dibar chesta guribong. He, tumi amar loi ekkana jogajog gojjo. Edikkiri hoi jelo. Ei je chairman-e te openly, khola mela bhabe, public lecture-ot te sidikkiri hoi jelo. Hoi je jai jodi mane Rajbon Bhabona Kendror kortripokkoi jodi olor guri than, a chairman-e hoi ji guri dibo. Se prokolpobo ene obo ni? No obo. Hitte no obo? Ei je sorkari ekkan niyomtantrik iye age, bidhi age, mane hibabe dorkhasto de puribo, haidu ja poribo, dorkhastan har har subari jaibo, mane sei procedure bekkani maintain gora poribo. Jodi tara idu officially jai abedonan, sekkete atturi tara prokriya guri gurai, nirdisto prokriya onusoron gurinei tara prokolpobo di paribakke. Bana moukhik hodagan jotesto noi. He, nirdisto tar prokriya age, se prokriyar moddhe dinedi jele tar porede prokolpobo obode, tar age noi. Te iyeno homme mui Chanda Dana Katha name uggo Uposot Skondot ei sironame ekkan alochona age si, tumi nijera puri siyogoi, Mohaborgot. He, orthat sondodan prokriya somporke siyot alochona age. Hidikkiri sondoan deya oi, hidikkiri sondoan deya no oi. Te senotte sei niyom onusare uggo bhikkhu jen no jebo, tar parshwoborti hono uggo bhikkhure sorasori hoi puribo de, na bele abuso ba bhante, mui ei ei karone mui siyot jei nw parim si, mui tore sondo dongor. He, sandang dammi, sandang me hara, sandang me aro chehi. Mane olode mui tore sondo dongor, he, mo sondoan tui neja, sondo mane iyot sommoti ba onumoti anai de. Tar pore mo sondoan tui songhore janei dich. Sei bhikkhubo jodi songho mujunge jene jei, te siyot songho idu tuli dhore goi, sekkete siyan proper niyom binoy maintain gurinei sondo dena oi. Te aja gorong tumi hono sigon guro noi, tumi bekkune bujor se prokriyan maintain gora oyede noi. Oteb tar binoyor nirdisto sondo denar prokriya age, se prokriyan jotokkon porjonto maintain gora no obo, sedokkon porjonto siyan sondo diye oye ijebe gonno no obo. Sei Chanda Dana Kathat siyot mane hono ullekh nei de je gonta loi otoba mayekkoi ghosona guri dile, he, je no edo sat, je edo sat, sondo dena obo ba oye, iyan gonno no obo bilinei sedokke hono ullekh nei. Jar phole sei juktibo iyo no hade. Te jai hok, bhante lok, iyot olode mainly simagan jiyan somossa, siyan olode ei bipotti simar ontorgoto oye, khanda nimitte oye, dui number olode porisoy sompottiro somossa age. Mane bekkun uposthit no elak. Jar phole ei simagan bipotti simar ontorgoto, ei simagan osima binoy onusare, senette siyot joto babotte binoy kormo gora obo, bobissote mane gora obo ebong otite gora oye, sini bekkani ekkano sofol odo noi, somponno odo noi. Sin honodin no obo, uposompoda dile sibe onuposomponno oi thei jebogoi, kichukkon age bhante jiyan hoye. Te eibabe muloto simar somossagan aja gorong buji pajjo de none. Bhante lok de, sima beparan olode asole iyan. Te ikkunu tara do asole ami je ekkene Progga bhante idu jiyei ebong bibhinno porjaye tara je Bono Biharot je most senior bhanteun elak, tara dui, mane ami dibar jiyei Progga bhante idu tara dibar meeting gojjon. Meeting goronar poredi tara bibhinno dhoronor boktobbo ami sorasori amare daginei no holeyo ami je sunnei siyeni tara hi hodak san. Bhante, je sondoano hoda hole, siyan hi jemon logot togot no jele do sibe mane ana poribogoi. Te judi haman guri hodai porobottidi aniligoi, siyan no obode. No obo. No obo. Sidikke obar hono sujug nei de. Mui tomare je onurot gurim beni, mui je hodani hongor, sini tumi nijera hiju hiju Bangla onubad age, puri siyogoi. Mo legabo jodi puri no thago, aro puri siyo. Asole iyot ami tomare hono jor gurine guritte noi. Tumi bul ho ama doge doge. He, thik noi, binoy sommoto noi, hoi iyan ami no seri de. Mo hodatte tumi bekkun adult, bekkunor bujibar moto khomota age. Tumi nijera poro. Sei Mohaborgot sei odhyaybot jene je tui aro puri se. Siyan doi bortomane tara jiyan dabi gotton, siyan mile ne no mile tui nije sei, de. Tobe tor proshno anor uttore homme, siyan no, sombhob noi. Dibar age di puribo. Ba haman gottei sondo an di puribo. Sini kirine. Te iyot tara jiyan hodak san, siyan olode ami jiyan Progga bhantettun uttor piye goi, Pujjo Bonobhanter nirdeshe, jehetu Pujjo Bonobhante Mahapurush Orohot, ami bekkune bicchej guri, siyan, bana tara noi, ami bekkune bicchej guri, tar nirdesh age bidai ebong prai 250 bhikkhur siyot uposthiti elo, sima protistha gotte solat, ettoman mohan songhor uposthitite sorbosommoti krome ebong Pujjo Bonobhanter nirdeshe jehetu siman gora oye, siyan binoy loi no milileyo, tara hodonne, tarar boktobbo, binoy loi no milileyo, iyan khub mon di kheyal guriba. Binoy loi mil no theleyo, ama simagan porisuddho age. Hittey Pujjo Bonobhanter nirdesh age, Mahapurushor nirdesh, Mahapurushor hono bhul oi no pare, Orohotor hono bhul oi no pare. Idikke ekkan dabi goron. Te Orohotor bhul oi pare ne no pare, sastror hoda no hom mui. Jehetu ami Bonobhantere bekkune bicchej guri, he? Acha, jai hok. Bonobhantere jehetu ami bekkune bicchej guri, otoeb mui homme siyan Bonobhante muottun tumi jara sanniddo piye bekkune hobor pabo, bhante une bekkune hobak, Pujjo Bonobhante hoyede Orohotor bhul oi. Ikko ami jar onusari onegei dabi guritte Orohotor bhul noi. Te eibabe aro bibhinno bishoy age, mor hobar icche elo, aro alochonar bibhinno porjaye mui je tuli dhurim, mui ikkuno no homar, asole bhante aro siyong hebar ebong amaro nasta hebar somoy icche. Te jai hok, sot bhante lok, uposthit manoniyo bhikkhu songho, ei aro hobar teliyo mui no homar. Icche kissukkon pore ami bhante dai siyong hebak, amiyo nasta hebong. Senette ar hoda dirghayito no gurim. Te mui mor hoda asole iyot pujjo bhante daire, bor bhante daire bondona janenei, tomar bekkunor baledi hamona gurinei mor hoda iyot thum gurilung.